şimdi canlı bağda jurnalist ve Nenkecan mecmuasınıñ baş muarriri Zera hanım Bekirova bar. Keliñ, selâmlayıq. Zera hanım, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Zera hanım, işte bugün aqiqaten de biz içün, tarihımız içün, qırımtatarlar içün çoq müim bir kündir. Siz de öyle tüşünesiñizmi ve o vaqıtları 100 bergen adiseler, qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayınıñ tiklenmesi siziñ fikiriñizce tarihimizde ne qadar büyük bir iz qaldırdı ve qaldıracaq da kelecekte? Elbette ki, şübesiz qaldıracaq. Baqıñız, bu suvuq künlerde deyik Bağçasarayda qızğın tartışmalar kete edi. Birinci Qurultayımız oldı ve birinci Qurultayımıznıñ pek çoq emiyetli qazançlarından birisini ayrıca qayd etmege ister edim. Meselâ, şu Qurultayda qırımtatar qadınları Türk dünyasından birinci olaraq seçme seçilme haqqını qazandılar. Bu haqqını qazanmaq elbette ki qolay olmadı. Ve şunı aytmaq kerek ki, şu Qurultayğa o zaman beş qadın seçilgen edi deputat olaraq, mebus olaraq, halq vekili olaraq demek mümkün. Çeşit terminlernen etile. Anife Badaninskaya, Şefiqa Gasprinskaya, İlhamiye Tohtarova, Hatice Avcı ve Emine Şabarova. Bu qadınlar Qurultayda başqa delegatlarnen, erkek delegatlarnen bir sırada haqlı musaviy şekilde iştirak ettiler. Ve baqın ki, endi Qurultayda soñ Qurultayınıñ başqanlıq divanına, yani yolbaşçılığına da qadın kişi saylandı. Bu aslında Türk dünyasında, ne diyeyim, olmağan bir şey edi. Biz o zaman bu kene de şu ilk birinci kere degen bir ğururnı qazandıq o zaman. Baqın, şu mına şimdi siz ayttıñız, Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet, Ablâkim İlmi ve Acı Bedrettin beynen beraber divanğa Şefiqa Gasprinskaya seçile. Türk dünyasında bu birinci kere olğan bir şey edi. Ve şu tartış Qurultayda öyle tartışmalar kete, demek, anayasağa ayrıca madde olaraq qadınlarnıñ da erkeklernen musaviy şekilde seçmek, seçilmek haqqını, demek, qayd etmek. Tartışmalar pek qızğın oldı. Ve Cafer Seydametniñ ve Şefiqa Gasprinskayanıñ özüniñ hatırlağanlarına da köre, Noman Çelebicihan o yerde endi müfti olaraq dinimizde qadınlarğa berilgen haqlarnı da böyle hadislerge dayanıp, delillernen ketirip ve qızğın davalar içinde bu haqnı qazandırdı qadınlarğa. Qırımtatar qadınları pek aktiv edi o vaqıt, Qurultayğa azırlandılar ve Qurultaydan soñ da böyle pek aktiv areketlerge keçtiler. Atta mına qadınlarğa mına, bağışlar, sözüñizni böldim, atta qadınlar ile böyle aqlarnıñ teñleştirilüvi meselesi çoq böyle köstergiçli adiselerden biri bu Aqyarğa Kerenskiy kelgeni vaqıt eyet içerisinde Şefiqa Gasprinskayanıñ da bulunğanı edi ve bu anda Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet ve Şefiqa Gasprinskaya ve bu aslında qadınlarğa olarnıñ munasebetini çoq böyle güzel şekilde köstergen bir şeydir dep, adise dep tüşünem. Elbette, elbette. Meselâ, Avropanı, ne deyim, eñ ileri, eñ özüni medeniyetli sayğan ülkeleriñ aqılına bile kelmegen vaqtında Qırımda 17-yılda mına böyle adiseler 100 berdi. Yani qadınlarnı bu qadar ögge çıqarıp, bizge bu pek ğurur berici bir aldır. Ve elbette ki, şu Qurultaydan alğan, ebet, Qurultaydan evel ne qadınlar hareketi keniş yayılğan edi, lâkin Qurultaydan soñ qırımtatar qadınlarına bu ayrıca bir daa qat-qat küç berdi, ilham berdi, çalışmaq istegini, oqumaq istegini, ileri ketmek istegini onlarğa bağışladı. Elbette ki, bu ceetten Qurultaynıñ emiyeti, qıymeti ölçüsizdir. Ve biz bunı er yılı biz bir bayram kibi qayd etmek kerekmiz Qurultayın olğan kününi. Ve bunen beraberlikte endi Şefiqa Gasprinskayanı hatırladıq da, aslında birinci Qurultayımız ne yazıq ki dağılğanı, işte Noman Çelebicihan istifağa ketkeni, Qırımğa endi Qızıl Ordu kirip Qırımda repressiyalar başlatqanı, Cafer Seydamet Qırımnı terk etkeninden soñra Noman Çelebicihan ale da Qırımda qala edi. Ve mına bu malümat ne qadar qadar doğru bilmeyim, belki de siz tafsilâtlıca biledirsiñiz, Şefiqa Gasprinskaya Noman Çelebicihanğa kelip, onıñ da Qırımnı terk etmek kerek olğanına, onı işte terk etmek kerek olğanına işandırmağa tırışa edi, Noman Çelebicihan da ketsin, Cafer Seydamet kibi, çünki onıñ öldüreceklerini tahmin ete edi eken. Bu aqiqat malümatmı, bu bar edimi aqiqaten de böyle bir şey? Gülsüm hanım, men böyle bir cesaretni boynuma alamam, tarihçı degilim, men bellesem tarihçılar, elbette ki, faraz etmek mümkün böyle bir qonuşma olğanını ve Şefiqa hanım özüne böyle bir tevsiyede bulunmaq, elbette ki, o añlay edi er şeyni, cesaretini alğandır. Amma tam böyle subet Qonuşma oldımı, yoqmı, olarnıñ arasında bu şey oldımı, men aytalmam, elbette ki. Lâkin kerçekten de ola bilir, çünki onların munasebetleri pek ne edi ve bilesiz, Noman Çelebicihan Qurultay başlamazdan evel Şevqa Gasprinskayağa teklif ete bu qadınlarnıñ da qoşulmasına ve bu işlerde qadınlar da erkeklernen bir sırada olmasını teklif etkeni, Bu, böyle bir laf, ne deyim, laqırdı aralarında subet olmasına, elbette ki, delil ola bilir. Ve bunen beraber, bilesizmi, ne meraqlı da, aslında, demek, o vaqıtki liderlerimiz özüniñ qoluna bu adiselerni alğanları vaqıt ve bu milliy areket, bu mucadele yoluna çıqqanları vaqıt özleri aqiqaten de çoq genç ediler. Ve bütün Qırım Musulman İcra Komiteti Noman Çelebicihannı müfti olaraq seçe. Yani qartlar, aqsaqallar genç bir balanı, aman-aman endi Peterburgta nevbetteki universitetni bitirgen genç bir qırımtatarını, demek, böyle müim bir vazifege seçeler. Bu siziñ fikriñizce neniñ böyle bir faktorıdır, bizim aqsaqallarımıznıñ, qartlarımıznıñ ikmetligimi bu, ya da nasıl etip Noman Çelebicihan özüni öyle kösterdi ki, oña bu mesüliyetni bermege aqsaqallar, qartlar böyle bir qarar berdiler? Bu, aslında, meni meraqlandırğan böyle bir noqtadır. Elbet, qartlarımıznıñ ikmetligi de bu yerde bar ve onlar, elbette, bu işni gençler qoluna alması kerekligini ve, elbette ki, Noman Çelebicihannıñ olar onıñ o qadar bilgili olğanını, em diniy, em medeniy saalarda bilgili olğanını körgeninden bu şeylerni, elbette ki, yaptılar. Yaşlarğa yol bermek isteginen ve doğru, elbette ki, qarar aldılar. Men bellesem, bu da bir qolay alınğan qarar degildir, lâkin kene de çoqluqnıñ reyinen, isteginen Noman Çelebicihan, elbette ki, seçildi bu yüksek vazifege. Ve bunen beraberlikte, asıl da o adiselerni köz ögüne alacaq olsaq, işte Qurultay dağıldı, Noman Çelebicihan repressiyalarğa oğradı, çoqsuları, ne yazıq ki, Qırımnı terk etmek mecburiyetinde qaldı. Misal, Cafer Seydamet özüniñ Bazı hatıralar kitabında Noman Çelebicihannıñ ölüm haberini nasıl alğanını çoq yahşı tasvirley. Siz oquğandırsıñız, men yañlışmasam, Cafer Seydametniñ o hatıralarını men bilem, aslında eminim, amma kene de sorayım dedim. Cafer Seydamet o ölüm haberini nasıl alğanını ve nasıl qayğılar keçirgenini yahşı tafsilâtlıca tarif ete edi. Mına siziñ fikiriñizce, şimdi O vaqıt ile bağlı bizim yeterlicemi malümatlarımız, yeterlicemi yapqan işlerimiz, ilmiy böyle tedqiqatlarımız bar ya da daa ögrenilmesi lâzim olğan çoq müim meseleler ögümizde tura o müddet ile bağlı? Elbette ki, yoq. Men bellesem, biz daa soñunace ögrenmedik. Elbet, qolumızda Şefiqa Gasprinskayanıñ hatırlavları bar, o künlerge dair. Cafer Seydametniñ asılda o qadar qıymetli hatırlavları, mende o kitap endi teşilgendir saifeleri, o qadar men er zaman, bilhassa gazetada çalışqan vaqtımda er vaqıt qullana edik, çünki adam faktlarnı ketire ve o biz içün pek ne. Amma ondan ğayrı, bu endi hatırlavlar, amma ondan ğayrı men bellesem, arhivlerde elbette ki pek zarur bir vesiqalar bar, Pek çoq malzemeler bar, qaysılarını ki biz daa qolumız yetmedi. Elbet, bunı ögrenmek, ögrenmek, daa ögrenmek kerekmiz. Bizim buña imkânımız olmadı. Qurultay dağılğan soñ, elbette ki, bu qadar repressiyalar başlandı, on sekizinci yılın repressiyaları, ondan soñ otuzıncı yılın, 38-nci yılın ve halqımız böyle, ne, ne deyim, vira sayın darbe. alıp başladı ve 44 senesi endi tamamile de yoq etilmek bir üküm, ükümine oğrağan edi. Onıñ içün ondan soñ da qaytıp kelgen soñ bizim ne, ne men bellesem, böyle bir adam aqıllı daa bularnı ögrenmege bir imkânımız olmadı. Ve elbette ki, biz ögrenecekmiz. Men bellesem, ait organlarnıñ arhivlerinde pek qıymetli bir vesiqalar bardır. Ya, Zera hanım, mına Cafer Seydametniñ Bazı hatıralar degen kitabını beraberlikte hatırladıq. Mına siz ilk defalar oquğanıñız vaqıt, mına endi tedqiq etkeniñiz vaqıt bu kitapnı eñ meraqlı nege rast keldiñiz? Meselâ, bundan evel bilmegenimiz ya da halqımıznıñ bu meraqlı faktnı bilmesi kerek dep tüşüngeniñiz bir madde, bir faktor hatırlar ediñizmi şimdi bu kitaptan? Şimdi bir kereden aytamam, er bir saifesi, er bir hatırlavı qıymetli. Gülsüm, aslında birisini ayırıp, meselâ, yaqınlarda men Amdi Giraybayıñ ne nelerini, hatırlavlarını bir maqale azırlağan vaqtında, nasıl etip o Qırımğa qaytıp kelecekte ve barıp Cafer Seydametnen aqıl tanışıp, Qırımğa o qaytıp kelecek. Cafer Seydamet oña, Sen ketme, qal mında, sen daa çalışmaq kereksiñ. Çünki, bilesiz, İstanbulda pek, Türkiyede pek büyük bir tedqiqatlarnen oğraşa edi Amdi Geraybay. Lâkin Amdi Geraybay o inana, dey ki, yoq, bizlerni sovetler ükümeti bizlerni mına işte Milliy Fırqada olğan insanlarnı, o o zamanda areket etken insanlarnı bağışlaycaq, biz Qırım içün hızmet etmek kerekmiz, qaytmaq kerekmiz, dep, böyle ketip de ondan soñ oñ da meselâ ölüm haberini, ölüm degil, idam haberini alğan Cafer Seydamet ne qadar yanıqlağanını yaza. Kerçekten de er bir, aytam, o biz içün şimdi bir bütün bir arhiv Cafer Seydametniñ yazğan şeyleri. Aqiqaten. Onıñ içün bir ayrı Qurultayğa dair qadınlarımıznıñ musulman syezdlerinde iştirak etkeni ve nasıl bir, ne deyim, gürdeli bir alğışlarnen qarşılanğanları, er bir hatırlavlar qıymetlidir. O bir bir vesiqa biz içün şimdilik. Çünki men bilesiz, men de yaqınlarda mına oqup çıqtım, em yayınğa azırlanğanım vaqıt bu kitapnı tafsilâtlıca oqudım, bu bazı hatıralarnı. Misal olaraq, meni böyle taaciplendirgen ve atta ğururlatqan küçük böyle bir adise olğan edi. Odessada olar bulunğanları vaqıt Cafer Seydamet, Noman Çelebicihan ve işte Noman Çelebicihannı müfti olaraq seçeler ve olar Qırımğa demek yol alğanda Cafer Seydamet Çelebicihannen qıyaslanğanı vaqıt daa zengin qorantadan kelgeni içün, demek, özüniñ üzerinden paltosını çıqarıp Noman Çelebicihanğa bere, sen kiy, müftisiñ, daa prezentabelniy şekilde olmaq kereksiñ dep, ki özü böyle teri bıjak kiygen üzerine Noman Çelebicihan ve meni bu aslında çoq böyle taaciplendirgen edi. Elbet, e, o hatırlavlar qıymetli bek hatırlavlar. Men o kitap ve ekinci bu o vaqialarğa, mına şimdi biz Qurultay vaqialarını, işte areketlerini, o zamandaki nasıl bir coşqunlıqnen Qırım ükümetini quracaqlar, qırımtatar ükümetini demek doğrumı, halq ükümetimizni, bizim ükümetimizni quracaqlar. Er vaqıt men, elbet, pek büyük eyecannen Cafer Seydametni oquyım ve, elbet ki, Şefiqa Gasprinskaya sağ olsun, Şengül Hablemit oğlu ve onıñ qocası Necip hacı Hablemit oğlu yapqan Şefiqa Gaspralı ve Rusiyede qadınlar hareketi degen kitap. Anda da bütün qıymetli vesiqalar, qıymetli malümatlar berile, qaysılar ki, biz bizim tarihçılar içün, biz içün pek qıymetlidir. Bir çoq şeylerni biz ondan ögrenemiz. Ve elbette ki, o vesiqalar, dedigim kibi, bar. Mıtlaqa biz olarnı elbet tapıp, daa çalışmaq kerekmiz. Yani bilmek, küreşmek meydanı açıqtır, Noman Çelebicihan aytması kibi. E, çoq sağ oluñız, Zera hanım, bizle bağlanıp, meraqlı malümatlarnen paylaşqanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Zera Bekirova, Nenkecan mecmuasınıñ baş muarriri ve jurnalist bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, yayınımızğa devam eter ekende, ister edim ki, şimdi yayınıma nevbetteki musafirimizni bağlamağa, bizle Poloniyadan Qırımtatarlar Derneginiñ yolbaşçısı ve Bütündünya qırımtatarlar icra komitetiniñ azası Nedim ağa Üseinov bar. Nedim ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Nedim Hayırlı ağa, aqşamlar er keske. bugün biz müim adiselerni hatırlaymız ve buña bağışlağan böyle bir marafonnı yayınımızda ötkeremiz. Bu birinci Qurultaynıñ tiklenilüvinden 104 yıl tolğanını bu yayınımızda beraberlikte musafirlernen hatırlap, belki de kelecegimiz içün bir de bir dersler çıqarıp olurmız, dep tüşünem. Asıl da, mına siz içün o adiselerge baqar ekende, biz qırımtatarlar olaraq, şimdiki yañı nesil olaraq, qırımtatarlarnıñ nevbetteki aqibetini belgilegen insanlar olaraq, angi bir derslerni çıqarmaq kerekmiz? Eñ birinciden, bilesizmi, eger Bu on 1917-nci, on sekizinci senelerde olıp keçken vaqialar yer yüzüni körmegen olsa, biz bugün özümizni halq kibi adlatmağa aqqımız yoq olmaz edi. Biz halq olmaz edik asılında, çünki 20-nci asırda, on doquzıncı asırlarda zemaneviy, bugün biz halq nasıl olğanını añlağan bir termin o zamanlar peyda olğan soñ ve peyda oldı ne içün? Çünki çeşit türlü halqlar, milletler öz mustaqilliklerini qurmağa tırıştılar. Bizim Avropanıñ bizim parçasında, bizim regionımızda, yani Poloniya, Ukraina, Baltiya ükümetleriniñ sırasında qırımtatar milliy areketi de bu mustaqillikni qurmağa tırıştı ve biz muvafaqiyetnen bunı yaptıq. Bizim öz devletimiz peyda oldı. O çoq vaqıt işte yaşamasa da, bu esas degildir. Eñ esası biz bu areketni yerine ketirdik ve özümizni halq olaraq, yigirminci asırda halq olaraq esledik, is ettik özümiz ve soñ bunı fakt olaraq tasdıqladıq bütün dünyağa. Amma mına eger ki Noman Çelebicihan ve onıñ safdaşlarını da İstanbulda oquğan vaqıtlarına alacaq olsaq, olar aslında özüniñ kelecegini Qırım qırımtatarlarıdır degen, qırımtatarlarındır degen böyle şiarnen köre ediler. Amma mına Qırımğa kelgenleri vaqıt ve endi Qırımda devletçiligini tiklemek yolunda yapqan faaliyetlerinde bu şiar Qırım qırımlılar içün dep deñiştirilgen, atta deñiştirilgen degil de, dep adlandırılğan edi dep aytmağa mümkün, Qırım qırımlılar içün. Yani bu, siz bu lozungqa asıl da nasıl baqasıñız? Bu şiar doğru şekilde seçilgen edimi? Eger ki aytacaq olsaq, mına Noman Çelebicihannıñ Qırımdaki bütün milletlerni toplap, güzel bir İsviçre devletini qurmaq hayalını. Bilesizmi, olar Qırım qırımlılar içün degende, onıñ tamırında, esasında episi bir qırımtatarnıñ, qırımtatarlarnıñ halqlığı, halq olaraq temeli qoyulğan edi. Çünki qırımtatarlarsız, qırımtatarlar bu ükümetniñ, devletniñ esası, etnik bir esası olaraq qurulmağan olsa, o zaman Qırım qırımlılar içün degen lozung çalışmaz edi. Bu pek müim ve pek öyle bir, bilesizmi, eñ esas bir mesaj bugün biz içün. Biz öz aqqımızda halq aytqan soñ, Qırım qırımtatarlarınıñki dep aqqımız aytmağa aqqımız bar. Amma bu termin içinde başqa halqlar içün, başqa etnoslar içün de yer bar. Amma eñ esası şudır, qırımtatarlarnıñ eñ birinci, eñ esas aqqı Qırımnıñ kelecegini tasdıqlamaq içün bardır. Ve tek qırımtatarlarda. Aqiqaten de mına Qırım qırımlılar içün degen şiarnıñ añlamına bütün Qırım içinde yaşağan millet sakinlerine denile edi ve buna baqmadan yerli işte partiyalar bunda böyle bir natsionalistik şiarlarnı körgen ediler ve atta Cafer Seydamet özüniñ kitaplarında bu adiselerni böyle hatırlay edi, keliñiz onıñ tsitatasını beraber diñleyik. Qırımdaki etkili siyasiy küçlerniñ çoqusı qırımtatar siyasiy ıntıluvlardan qorqa ediler. Qırım, qırımlılar içün sloganı yarımadanıñ liberal çevrelerinde şübe uyandırdı. Bolşevikler bunı kategorik olaraq olumsuz bir şekilde natsionalistiçeskiye olaraq saydılar. Yerli organ teşkilâtları çeşitli milletçi gruppalarınıñ ve partiyalarnıñ tarafından yerli halqta natsionalizmge qarşı eñ küçlü agitatsiya keçirmek kerekligini bildirdiler. Nedim ağa, sizge bu, bu iç bir şey hatırlatmaymı? Aslında doqsanıncı senelerni alacaq olsaq, atta 2014 senesine qadar qırımtatarlarnıñ ögünde yaratılğan manialarnı köz ögüne alacaq olsaq. Ebet, bu aynı şu situatsiya, aynı şu durumdır. Çünki o zaman, on sekizinci, on yedinci senelerde bizim milliy liderlerimiz, baqıñız, nasıl alda özüni taptılar. Bir taraftan bolşevikler, ekinci taraftan imperialistler, aynı denikinskiler ve ilâhre, olarnen episilerinen nasıldır bir ve olarnı, olarğa qol tutqan yerli halqlar, yerli areketçiler, bazıları bolşeviklerge baqtılar, bazıları ise denikinskilerge baqtılar. Bizim liderlerimizniñ içün, liderlerimiz içün eñ esas nasıldır bir iş, bu şu adamlarnı bir yerge ketirip, olarğa da bir şey, nasıl bir, bilesizmi, meraqlı bir çezilüv, meraqlı bir variant köstermege köstermekten ibaret edi. Bugün ise kene de aynı şu situatsiya. Yerli qırımtatar, yerli Qırımda yaşağan postkommunist elitler ve olarğa qol tutqan adamlar bir taraftan, ekinci taraftan Rusiyeniñ, aytayıq, demokratik ya da liberal bir elita, elitleri. Elitleri de Qırımğa nasıl baqalar? Deyler, o, bilesizmi, biz Qırımnı, ebet, Qırımnıñ işğaline qol tutmadıq, amma onıñ çezilüvi, bu meseleniñ çezilüvi çoq vaqıt alacaq, onı bir kün içinde yapıp olmamız, dep aytacaq. Demek, bizim, misal içün, eger biz Qırım yarın Ukrainağa qaytacağı suali qoyulğan olsa, kene de eki bir küçlernen, eki bir çeşit nasıldır bir baqışlarnen biz rastkelir edik. Bir taraftan yerli kommunistler ve anau banditler, aydutlar, Qırımda hırsızlağan soyları ve Rusiyege qaçmağa istegen soyları. Ekinci taraftan Rusiyedeki demokratlar, liberallar. Olar da, olarğa da bir şey, nasıldır bir kompromiss bir variant köstermege kerek olacaq mıtlaqta. Onıñ içün, menimce, tarih kene de tekrarlana. Amma eger ki bizim siyasiy sistemamıznı, o vaqıtki siyasiy sistemni alacaq olsaq, bizde de böyle tam çeşit türlü siyasiy ideologiyalar çeşit türlü ziyalılarımızda ve siyasetçilerimizde bar edi ve atta çeşit türlü qanatlar bile bar edi Qurultayda. Deyler ki, işte Cafer Seydametniñ qanadı daa böyle radikal, daa böyle milletçi, daa milletsever ve böyle savaş alıp bara bilecek bir qanat edi. Noman Çelebicihan özü biraz böyle tsentrist olğanını ayta tarihçiler. Asan Sabri Ayvazovnı alacaq olsaq, onıñ qanatı, onıñ tarafı, olar daa çoq böyle añlaşmaq kerek olğanı ile bağlı fikirlernen işte areket ete ediler, amma halqnıñ menfaatı içün, halqnıñ menfaatı içün añlaşmaq ve ilâhre bu kibi fikirler anda bar edi. Cafer Seydamet kategorik olaraq bolşeviklernen iç bir añlaşma yapmaq mümkün olmağanını ayta edi, Noman Çelebicihan ise biraz böyle tsentristik pozitsiyalarda buluna edi, dep ayta tarihçiler. Mına siz bu ideologik, siyasiy ideologik añlaşmamazlıqlar, bu biraz eki taraflı sıñırlamalar ve eki taraflı böyle farqlılıqlar aqqında ne tüşünesiz? Ebet, bu farqlılıqlar bugün de bar, amma bir balaban bir farq bu eki situatsiyalar arasında bar ki, 1917 18 senelerde bizim milliy areketimiz daa yüksek ve quvetli bir seviyede tura edi. Bizim milliy areketçilerimiz siyasetçiler ediler, intellektual elitalarımız pek quvetli, pek inkişaf olğan bir seviyede çalışa ve ve işte buluna ediler. Bugünkilerine bugünkileri aqqında men yaramay söz aytmağa istemeyim, ebet, amma bilesizmi, 1930 senelerde Stalin bunı añlap, bütün elitalarımıznı işte öldürdi, yoq etti. Eñ büyük, eñ istidatlı adamlarımıznı ğayıp etti. Odan soñ bizim halqımız angi o seviyege köterilip olamadı ali daa, em de Ukraina içinde. 20 bir qaç sene devamında biz bu elitalarımıznı, intellektual seviyemizni o zaman olğan seviyedeki seviyege qadar köterip olamadıq, yazıq olsun ki. Onıñ içün bugün, bilesizmi, Meclisimiz bar edi 20 qaç sene devamında, o tek bir formal şekilde tanılmağan bir teşkilât olaraq çalışa edi. On sekizinci, on yedinci senelerde bizim halq erbaplarımız, olar asıl mustaqil cumhuriyet ilân ettiler ve qurdılar. Onıñ içün farqlı bir situatsiya. Bizim halqımıznıñ bugün alı daa daa hor, daa yaramay ki, çünki şimdi Qırım asıl qolumızda degil. Qırımda biz çoqluq degilmiz, biz azlıqmız. O zaman da azlıq edimiz. Onıñ içün em de Çelebicihan, em de em de Cafer Seydamet ve başqa elita vekillerimiz ya da ya da temsilcilerimiz, olar bunı añlap, başqa Qırımda yaşağan yerli ruslarnı, ukrainlerni da bu işke, bu mustaqillik quruv işine işte qoşmaq istediler. Olarnıñ strategik bir körümü pek yahşı, pek pekin ve quvetli edi. Bunı añlamaq kerek ki, çünki başqa bir çıqış bu o zaman olğan aldan yoq edi, men de körmeyim da. Amma bugün alımız da mürekkep, çünki Qırım qolumızda degil, Qırımda biz aynı iç bir avtonomiya qurıp olamamız şimdi, Qırımnı yañıdan Ukrainağa qaytarmazdan evel. Onıñ içün eñ esas işte bizim bir taraftan eñ esas nasıldır bir yeñişimiz neden ibaret? Bu hatıradan aqılımızda tutmaq kerekmiz. Biz halqmız. Ne içün halqmız? Çünki 20 asırnıñ başlarında biz öz ükümetimizni qurdıq ve bu hatıra eslerimizden, aqıllarımızdan iç yoq olmamaq kerek. Ekinci, bu, bilesizmi, bizim çoqluğımıznı, bizim sayımıznı arttırmaq kerek. Kene de bu aqqında er kes ayta, ebet, amma Bu demografik sual aslında, çoq doğru aytasız, çoq müim bir mesele, demografik vaziyet. Ve Nedim ağa, soñki sualim, mına Noman, kene o vaqıtlarnen bugünki vaqıtlarnı qıyaslar ekende, Noman Çelebicihan ve onıñ safdaşları aslında bu mucadele yoluna çıqqanları vaqıt çoq genç ediler ve atta özüniñ devletlerini bile, Qırım devletini tiklegenleri vaqıt çoq genç ediler. 32 yaşında edi Noman Çelebicihan. Olar Cafer Seydametnen aman-aman bir yaşta ediler. Bir-eki yıl belki de farqlılıq bar edi, amma er alda 32 yaş, bu çoq genç yaş sayıla. Mına siziñ fikriñizce, bugünki şaraitlerimizge baqacaq olsaq ve qırımtatar muhtariyetimizniñ tiklenilmesi yöñelişinde aynen böyle Vatan ve mucadele ateşinen yanıp tutaşqan gençlerimizni köresiñizmi ve olarnı doğurmaq içün, meydanğa ketirmek içün angi bir faaliyetlerni köz ögünde tutmalı? Ebet, biz, bizim aramızda çoq genç, istidatlı areketçilerimiz bar. Qırımda da qalğan soyları, olarnıñ alları, ebet, pek mürekkep ve olardan biz şimdi çoq talap etip olamamız, amma siyasiy cetten baqqanda. Amma başqa Ukrainanıñ başqa regionlarında, şeerlerinde yaşağan areketçilerimiz çoq bar. Bir küçük bir problema körem olarnıñ arasında, olarnıñ, işte, olar Meclis, Qurultay, başqa bir bizim institutlarımızdan bekleyler. Bizge yer, yol açıñız, bizge beriñiz fursatlar, bermeseñiz, biz bir şey yapıp olamamız, yapmaycamız dep. Bu fursatqa beklemek keregi yoqtır, çünki bizim liderlerimiz on sekizinci, on yedinci ve on sekizinci senelerde olar işlerini öz qoluna alıp çalıştılar ve yaptılar ve bütün işte yeñişleri tek olarnıñ işiniñ bir neticesi olaraq bugün tanıla. Onıñ içün, amma men, bilesizmi, körem, genç arqadaşlarımız arasında Kiyevde olsun, Lvovda olsun pek çoq izzatlı ve böyle bir mustaqil soyları da bar. Olar Ukraina ükümetiniñ institutlarına kirip, anda çalışalar, karyeralarını quralar, yapalar. Kelecekte bu, bilesizmi, ne qadar faydalı bir öyle bir isse olardan olaraq olacaq. Bizim, biz qısmet olsa Qırımğa qaytqan soñ, böyle intellektual intellektual elitalar, böyle mustaqil yüksek seviyede çalışmağa alışqan adamlarımız bizge pek, pek kerek olacaq. Bu institutlarnı qurmağa kerek olacaq. Bu olarnı qurmaq içün bizge tecribeli ve işte kerekli seviyede olğan tecribeli mütehassıslar kerek olacaq mıtlaqqa. Çoq sağ oluñız, Nedim ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz içün büyükten-büyük teşekkürler. Nedim Üseinov, Bütündünya qırımtatarlar icra komiteti azası ve Poloniyada Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı, siyasetşınas bizle canlı bağda edi. Şimdi ise bizim yayınımızğa Milliy areket iştirakçimiz Eskender ağa Suleymanov bağlana. Keliñiz onı selâmlayıq. Eskender ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar olsun. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Eskender ağa. Allağa şükür. E, Eskender ağa. Allağa şükür, mına, sağ-selâmet bolıp, bir daa siznen körüşeyatırım. Bek memnünim. Biz de çoq memnünmiz, sağ oluñız. Bugün bilgenimizge köre epimizge 104 yıl Qurultayın olğan keçkenine, ana o Hatırlavlar bek yahşı şey, mıtlaq şimdiki vaqıtte. Mına, siziñ fikriñizce, o adiselerden bizler, bugünki nesil, angi bir dersler çıqarmalımız ve o adiselerge köz taşlar ekende, bugünki areketlerimizde angi bir derslerni çıqarıp, nasıl şekilde areket etmelimiz? Siz bilesiz, Bu sual öyle bir neme sual ki, kaka ana o zamannen mına bugünki zaman bir deseñ olacaq. Çoq benzer. O malde Sovet ükümeti keldi, Qurultayın yoq ettiler, bizim başlıqlarımıznı yoq ettiler. Şimdiki de tamam şu zaman 704 yıldan soñ bir daa şu şeyge oğradıq. Doğrusını aytqanda, bunı bu Sovet ükümeti dağılğan soñ böyle şey bolır dep bilmeyim. Asıl aqılğa sıyacaq şey tügül. Aqılğa sıyacaq şey tügül. Bilmeyim nasıl, lâkin ebet bundan bir neme çıqarmağa mümkün. Bar, ferqı bar ebet, ferqı bar, no bek az. Tamam şu ötken yıllar kibi şimdi. Amma şimdiki milliy areketimizge köz taşlar ekende, aqibetimizniñ tekrarlanmaması içün, aqibetimizniñ de o vaqıtlarnen işte aman-aman farqı yoq dep aytmamamız içün kelecekte angi areketlerni yapmalımız? Mında, Qırımda, şınçıq areket yapmaqnıñ çaresi yoq. Neçün degende, er kes toqtay, bir şeyler bekliy, sañ bir şey qorqunç olıp, er kes qorqa, doğrusını aytqanda, birev bir yerde bir lafnı aytmağa qorqalar. Men, ebet, bu ükümette yaşaymız. Doğrusını aytmaq kerek. Olarğa doğrusını aytsañ, belkim añlarlar. Amma ala bayraqlarımıznı tiklep de, evelkisi kibi çıqmağa çaremiz yoq. Yoq. Mına, şimdiki men nasıl tüşünem, mına çoqusı adamlarımız kettiler Ukrainağa, rehberlerimiz ketti. Biz mında öksüz balalarday qaldıq. Mına, men bu yaşqa keldim, özüm bir öksüzdey sayam, çünki men 50 yıl, 50 yıldan ziyade milliy arekette oldım da, no, böyle vaziyetke tüşerim dep iç oğrarım dep bellemedim. Şunıñ içün men qorqmayım. Aman, ya saqlasıñ da, ya balañ bar, çağañ bar, kelip olarnı qorquzıp, nemetip keteler, bir şey etseler, onı tüşünesiñ. Amma eger halq birlik olsaydı, bir şeyden cesürligini kösterseydi, başqa olacaydı, amma men bilmeyim buña nasıl cevap bermege. Pıstıq qaldıq, pıstıq qaldıq. Ana, bilmeyim, Gülsüm, men bir şey añlap olmayım şimdiki zamanda. Ebet, mına aqılımda mına Eskender Bariyev, Sinaver Kadırov, O yaşlıq bir teşkilâtı yapılğan edi da. Soñ bizler o Vorovskiy soqaqında anda toplanğan ediler. Soñ özümizniñ tatarlar kelip, nu, olar besebele fısıladı, bir qavğa, şamata köterdiler anda. O bir danesi çıqtı da şu balalarğa, özümizniñ tatar balalarına, satqın dedi, anda bir çüt kötek çıqa yazdı. Ana, öyle de fısıladılar. Tatarlarnı tatarlarğa fısılap, öyle bir-birimizni qavğa ettirmeye başladılar o malde. Ana, ondan soñ. Sinaver de ketti, Eskender de ketti ve çoqusı balalar ana ketip Ukrainağa kettiler. Men Mecbur añlayım, qaldılar. eger bekim ketmeseydiler, mında qapayı qapar ediler. No, bizim Çelebicihan bolsun, ne qadar rehberimiz o malde can qurban oldı, qurban ettiler özlerini. Ma biz şimdicik bilmeyim. Ebet, qurban olmaz istemeymiz, amma ne çare bilmeyim, ne olacaq. E, amma o vaqıtları da, mına, on yedinci senelerni bile hatırlaycaq olsaq, kene de o vaqıtları da atta Vatanını terk etmege mecbur qalğanlar da çoq oldı. Ve misal olaraq Noman Çelebicihannıñ eñ yaqın safdaşı Cafer Seydamet ömrüni 1959 senesi İstanbulda vefat etken edi ve o da 17 senesi, ne yazıq ki, Qırımnı terk etmek mecburiyetinde qaldı, savaş alıp barğan soñra Qırımnıñ cenübiy bölgelerinde. Yani o vaqıtki vaziyetler az ve bugünki vaziyetimiz bu mesele etrafında, ne yazıq ki, liderlerimizniñ de Ukrainanı qıtasına keçmesine mecbur bıraqtı, dep aytmağa mümkün. Bazılarına atta kiriş yasağı bile şimdi bar, Rusiye tarafından qoyulğan. Ya mına, Eskender ağa, siz 50 yıldan berli milliy arekette bulunğanıñıznı qayd etip keçtiñiz de, şunı soramağa ister edim, aslında o vaqıtları, o vaqıtki mucadele devamında qullanğan milliy areket usullarıñız bugünki şaraitlerde artıq qullanılması mümkün degilmi, eskidimi, işte, protestolar, narazılıqlar kibi bu kibi metodlar? Bilesiz, men o maalde yaş edim. Endi men 50 yıl dedim amma, mına 74-ke aylandım. 14-15 yaşında bala edim. Bizim Almalıq şeerinde kelip rahmetli Bodur Selver ağa bar edi. Taşkentten rahmetli İzzet ağa Hayrov keliydiler, nemetiydiler, sobraniyalar ötküziydiler, cemaat toplanaydı bir qırçıqnıñ töpesinde. Birev bizge nemetmeydi, toqunmaydı o malde. Ana olar informatsiya beriydi, ketiydi, bizler soñ toplaşaydıq bir evçiklerde, bir kün birisiniñ evinde, birisi birisiniñ evinde. No, o malde Vetan, Vetan, Vetan duyğusı bar edi, er kes Vetanğa qaytmaz edi. O malde qartlar çoqusı sağ edi daa, Qırım olarnıñ közüniñ ögünde edi, evleri, barqları. A biz şimdi Qırımğa keldiler, cemaat Sağ olsun, ebet, Vetanğa qayttıq. Ana, soñunda qalım ne boldı, bilmeyim. Bilmeyim, ne oldı. Endi Vetandamız dep, ana, şu şariatqa köre yaşaylar şey. Ana, bilmeyim nas, nas aytmağa. Endi sus kelim, kene o, o maldekisinday, birevniñ evinde toplanıp, birevniñ. Olar er bir şey soñ tapa. Soñ, ana, adamnıñ evinde toplanğan evinde, o adamnı da barıp terk etseler, bir şey etseler, ya A o malde öyle şey yoq edi. O malde sovet ükümeti bolsa da, cüriydik, yapaydıq. Ebet, çoqusı adamlarımız qapaldı, soñ çıqtı, nem etti. Aman, a bizler yaşlar, kim bile, toplaşaydıq, yaşlar sobraniyalar yapaydıq, nem etiydik, areket etiydik. Vetan duyğusı bar edi, qaytmaq, Vetanımız Qırım. Mında kelgen soñ boşandıq bir parça. Mana bile, Gülsüm hanım. Ve soñ olaraq, Eskender ağa, bugünki şaraitlerde halqımızğa ne aytmağa ister ediñiz? Belki de, angi bir muracaatta bulunmağa ister ediñiz? Men halqıma sabır, sabır tilemek isteyim. Devirler deñişe, padişalar deñişe, nece-nece ükümetler yoq bola, Soñ bir daa peyda bola, lâkin millet qala, qırımtatarı bolsun, başqa milletler bolsun. Mına bizler kördiñizmi, 70 yıldan soñ desem bolacaq Vetanğa qayttıq. 70 yıl, o bir adamnıñ bir ömüri. Onıñ içün men bilem, kelecek vaqıt deñişikler olacaq. Alla sağlıqlarını bersin bu milliy areketke yürgenlerniñ, şıncığı Ukrainada bolsun, mında bolsun, şu bizim duyğumızın, bizim acımızın başqa yerlerge bildirgenlerine men quvanam. Ebet, başqa çare yoq. İnşalla, eminim, cemaatımız birlik olsun, cemaatımız bir-birini saysın, süysin. Amma sayğı, süygü qaçan bola? Birinci Allah. Er bir şeyni bergen bizge Alla. Eger Allah desek, Alla bizni qaldırmaz. Eger biz bir-birimizge hıyanetlik yapmasaq, eger biz birimizni aşağılamasaq, bir-birimizge saba olsa qonşu selâm aleyküm desek, o da çoq büyük bir şeydir. Alla milletimizge sağlıq, selâmetlik, sabır bersin ve küç-quvat bersin. Yaşlarımız keler, bizler ketermiz, yaşlar ep bir bu şeyni alıp bara ve niyetlerimiz yerine, devletçilikimiz erte, keç qurulacaq. Bunıñ qurulmamasınıñ çaresi yoq. Şübesiz. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler sizlerge. Çoq sağ oluñız. Sayğılı arqadaşlar, biz ise marafonımızğa devam etemiz. Men hatırlatam ki, bugünki bizim marafonımız 26 noyabr 1917 senesi qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayınıñ tiklenilüvine bağışlana. Malüm olğanı kibi, aynen bu kün, 104 yıl evelsi Bağçasaray Han sarayında tantanalı Bir şekilde Qırımtatar halqınıñ Qurultayı açılğan edi ve üyle namazından soñra halqımıznıñ eñ eyi temsilcileri Han camisinden çıqqanınen ve üyleden soñ saat on dörtte Qurultay çalışmalarını başladı. Halqnıñ temsilcileri arasında qadınlar da bar edi. Zera hanım Bekirova yuqarıda qayd etkeni kibi bu Şefiqa Gasprinskaya, ulu ziyalımız İsmail Gasprinskiyniñ qızı, o vaqıt o Qurultay prezidiumına kirdi, İlhamiye Tohtarova, Hatice Avcı ve Anife Bodaninskaya. Kongressniñ coşqun çalışqanına baqmadan, bu o zamanğa qadar qırımtatar areketi üç qanatqa bölündi. Mına biz Nedim ağa Useinovnen bu üç qanatnı muzakere etken edik. Bu, demek, Qurultay sekretari Ali Bodaninskiyniñ qanatı, onıñ başqanlığında Sol radikal partisi bar edi, soñra Noman Çelebicihannıñ temsil etken Merkez partisi ve Cafer Seydametniñ idareciliginde bulunğan Sağ radikal qanadı. Qurultaynıñ neticeleri asıl da pek semereli olğan edi, o vaqıtları Qırım Halq Cumhuriyeti ilân etildi. Qurultaynıñ toplaşuvı yekünlengeninde ve Qırım tarihında ilk Anayasa qabul etildi. Qırımtatar Esas Qanunnıñ ilk maddesi böyle edi, Qurultay bütün halqlarnı öz muqadderatını tayin etmek aqqını tanıycağını bildire. Qurultay ekinci maqalesinde ise böyle yazılğan edi, Milliy ideallarnı ömürge keçirilmesi, qırımtatar milletiniñ yaşayışı er saasında halqnıñ iradesini ortağa qoyğan ve meselelerni abadalaştırğan qanunlarnı çıqartmağa mümkündir ve deñişmegeni içün kerekli olacağını sayamız. Universal, açıqtan ve gizli saylavlarda iştirak etken er ve qadınlar nufusını barlığı qırımtatar parlamentiniñ soñsuz zamanlar içün öz yaşayışlarını tüzetmege ve öz taqdirlerine saip çıqmaq aqlarına saiptirler. Asıl da bazı araştırmacalar bu Anayasanı 12 ve 16 maddelerini bir-biri qarşısında zıddetleştireler. Madde 12, Qırımda ükümet idareligini şeklini tek tesis toplaşuvı bütün Qırım sakinleri tarafından saylanğan on esas organdır. Aynı zamanda on altıncı maddege esaslanıp Qırım Halq Demokratik Cumhuriyeti ilân etilgen edi ve demokratik aqları, milliy azğınlıqlarnıñ milliy ve siyasiy aqlarını qorçalav ve Anayasanı quruluvı tek demokratik bir cumhuriyette qabul ola bilirdir. Anayasanı bir sıra maddelerini, icra organınıñ strukturalarını ve funktsiyalarını qararlaştırğan edi, onıñ ayrı bölümleri, müdirligi ve bularnıñ er biri azırlanğan proyektlerni parlamentke tasdıqlamamaları içün berilmesi şart edi. Bu, qabul etilgen Anayasanıñ esas qurallarından biri ediler. Bizle şimdi canlı bağda edebiyatşınas Şefiqa hanım Abduramanova bar. Keliñiz onı selâmlayıq. Şefiqa hanım, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Şefiqa oca, bugün biz Qurultayımıznıñ, birinci Qurultayımıznıñ tiklenilüvinden 104 yıllıq adiselerni hatırlaymız. Siziñ içün şahsen bu adiseler angi bir emiyetni taşımaqta? Bizim tarihimizde bar er vaqıt böyle bir buruluş vaqıtlar ve olar böyle bir esas temel quralar. Ve men sayam, Qırım hanlığım esaslanğanını, mına bu bizim tarihimiz içün büyük böyle bir facia. Bu İsmail Gasprinskiyniñ faaliyeti ve ebet bizim birinci Qurultayımız, qaçan biz ıntıldıq yana öz menligimizni ğayrıdan köstermege. Mına, liderlerimizni alacaq olsaq ve aslında Qurultayımıznıñ tiklenilüvini, tarihini alacaq olsaq, o vaqıtları qırımtatarlar, Noman Çelebicihan ve onıñ safdaşları çoq genç vaqıtta bu mucadele yoluna çıqqan ediler ve çoq genç olaraq Qırımtatar Halq Cumhuriyetini tiklegen ediler. Mına olarnı esas ilhamlandırğan şey o vaqıtları ne edi siziñ fikiriñizce? E, ebet, bu biz, bizim tarihımızda olğan vaqialarnı, olarnı gençler yaptılar. Neçün oldı, nasıl böyle oldı fenomen? Bu birinci, bu bizim yaşlarımız aldılar passiv çizgideki. Ve olarıñ böyle bir fikirleri basit degil edi. Ekinci taraftan, cihanda olıp keçken şeyler, bu 1935-nci senesiniñ inqilâbı Rusiyede, çünki çoq qırımtatarlar mına Abdureşit Mediyev, mına onıñ faaliyeti, şahsiyeti bu vaqialarnen bağlı ve Avropada keçti, demek, Türkiyeden Avropa siyaseti olarğa yaqın edi. Türkiyege bu inqilâp, üriyet, serbestlik, böyle bir laflar Frenkistanda üriyet, serbestlik bağışladı, Türkiyede bu genç türklerniñ inqilâbı. Ve belki digerler içün böyle vaqialar mına keçe ediler, ekranda böyle bir şeyler kibi, amma bizim gençlerimiz, olar olarnı menimseyip, Böyle bir ekstrapolâtsiya etseler ya şaraitni keçirse Qırımğa. Ve şu vaqıt genç balalar, ellerinde bir şey yoq, amma vaqtı bir alevli yürekler ve başladılar öz areketine. Ve qaçan Qurultay vaqtında telükeli zamanlar edi ve Cafer Seydamet soradı yardım Talât Paşadan. Suleyman Sulkeviçten, çünki Suleyman Sulkeviç Rumıniyanıñ sıñırında eki divizion toplar edi. Amma öyle oldı, Suleyman Sulkeviçnen silâlı askerler keldi, o yardım etmege imkâniyeti yoq edi. Ayttı, tek biraz qaç asker yiberir. Ve Cafer Seydamet böyle bir acılıqnen ayta, Suleyman Sulkeviç bizim problemamıznı añlamadı, amma soñ bildi manasını. Ve qaçan on sekizinci senesiniñ mına mart ayında o bardı Türkiyege ve Talât Paşadan soradı, siz aldıñız menim mektübimni? Talât Paşa dedi, aldım. Amma, dedi, men belledim, mına siz genç olğanda böyle bir çapqalap yürerdiñiz yüksek ğayelernen. Men belledim, bu aynı Cafer Seydamet şu vaqıt 28 yaşında edi. Noman Çelebicihan 33 yaşında. Şimdiki noqtai nazarnen baqanda balalar. Ve men belledim, bu siziñ kene böyle bir gençligiñizde qalma bir faaliyetiñiz, onıñ içün emiyet oña bermedi. Amma diger taraftan, tavşan gençler bir meselege ıntılalar, bunda da çoq müsbet şeyler, çünki insan yaşlıca olğanda başlay biraz mıqayt olmağa, dünyabaqışı biraz konservativ olmağa, amma gençler, olar kreativ şekilde fikir yürüte ediler. Şimdi çoq öyle laflar eşitsem, kerek edi olarğa şu vaqıt köterilmege, çoq soytalar kerekmez edi. Ep bir mağlübiyetke oğradılar. Amma men sayam, mağlübiyetke oğrasalar, olar köterildiler ve olarnıñ bu bu areketi bizim tarihımızda, bizim milliy qanımızda siñdi. Ya, asılında şunı soracaq edim, Noman Çelebicihan birinci kere tutulğanı vaqıt kontrrazvedka tarafından o vaqıt, işte, halq toplaşıp, 3000, men yañlışmasam, halq temsilcilerimiz, e, apishane binası ögüne kelip, Noman Çelebicihannıñ tezden azat etilmesi talaplarında bulundı ve Noman Çelebicihan azat etildi ve Aqmescit gubernatorı soñra istifağa bermek mecburiyetinde qalğan edi. E, amma 17 senesi artıq tutulğanı vaqıt. Aqyarğa alıp ketirilgeni vaqıt, böyle şekilde halqnıñ çıqması onı qurtarır edimi, siziñ fikriñizce? Aslında böyle ıntıluvlar bar edimi o vaqıtları? Bilesiz, ne bir taraftan sotsial ceetten siz közden taşlamañız, Qırım hanlığı yıqıldı ta 1783 senesinde. Ve yüz yıldan çoq bizim alımız böyle bir, epik böyle bir isyanlar bar edi, anda-bunda, amma özüñiz bilesiz, Qırım ve Kavkaz olar farqlı, pek farqlı. Kavkaz dağda, vot, bizim mına yol tüm-tüz. Onıñ içün basmağa, azır olsa isyan olsun, o qıyma basılacaq. Ve şu vaqıt irade küçlü edi, mına on yedinci senesiniñ yazında. Amma on yedinci senesiniñ soñlarında, unutmañız, Aqyar anarhistler, olar vira-vira böyle topraqtan kele edi. Ve böyle bir küçler, olar aynı deñiştiler. Ve ebet, olar ilân eter ediler yardımğa, amma bu 136 yıl Qırımnıñ yıqılı yıqılından biz silâ elimizde tutmaya küreşken, nu, biraz yiberildik, solduq. Ve, Şefiqa oca, daa bir sualim bar, mına, meni şahsen pek meraqlandıra, çünki, misal, 1914 senelerini bile alacaq olsaq, o vaqıtları em Cafer Seydamet olsun, em Noman Çelebicihan olsun alâ daa universitetlerde oquy ediler, alâ daa tasil ala ediler. Mına, başta Stambulda olsun beraber, soñra Cafer Seydamet Sorbonğa ketti, Noman Çelebicihan Peterburgda tasilini devam ettirdi, anda yaşadı, anda oqudılar ve umumen Qırımda olar tek yaz tatiline kelip, Qırımda buluna ediler. Ya nasıl oldı da öyle halq, Qırım olarnı çoq yahşı tanıy, çoq yahşı bile ediler ve 1917 senesi Noman Çelebicihan işte bütün Qırım musulman icra komitetiniñ reisi olaraq seçilgeni vaqıt onı artıq aman-aman er kes bile edi. Yani olar yazınmı bu faaliyetlerni alıp bara ediler, halqnen tanışuv faaliyetleri nasıl ola edi bu? Aha, sağ oluñız, añladım. Birinci, şu gençler Türkiyede oquğanda olar başladılar böyle bir faal areketlerni ve elyazmalarnı, böyle bir proklamatsiyalarnı, risaleler yazar ediler, maqaleler. Olar onı gümrükten keçire ediler Qırımğa. Ve gümrükten keçirgende Qorannıñ, muqaddes kitabınıñ cıltlarına qoşup, anda ep bir arap yazılarınen yazılır. Ve gümrükte teşkergende olar añlamaylar, amma qoyurlar, arapça yazılmış Qorannıñ cıltı qapağı Qorandan, onıñ içün yibere ediler. Demek, şu vaqıt bundaki olğan gençlerimiz böyle bir insanlar azırlana ediler bu yañı avanıñ, böyle bir serbestlikniñ tadını tatmağa. İnsanlar bunda azır edi. Soñ on dörtünci senede Birinci cihan cenk başlandı. Şu vaqıt olar qaytalar, Noman Çelebicihan da, da Cafer Seydamet, diger talebeler şu ecnebiy ellerde oquğanda, olar keleler Qırımğa ve başladı, devam eteler siyasiy işi ve ebet alalar tasil. Halq olarnı bile edi. Lâkin çoq olarnıñ namları, adları darqalmadı, çünki bunda oppozitsiya olaraq da Tenkadi Piketi, İbraim Taqvi. Ve olar da kösterdiler çoq narazılıq. Amma Cafer Seydamet, Noman Çelebicihan, o da din tasilini aldı Türkiyede, ve olarnıñ küçleri, iradeleri bazı vaqıt böyle bir küç uslubınen vastasınen olar ebet maqsadına irişer ediler. Amma eñ esası, men özüm taacip, bu genç insanlar mına bu. Aman-aman bizim böyle bir devletçiligimizniñ arefesinde olar tüşünir ediler, ne bizge kerek. Ve Qurultaynıñ arefesine pek keçirdiler. Olar din hadimlerini teşkerdiler, olar ocalarğa imtihan yaptılar. Ve demek, bizim kelecegimizni olar esasladılar ki, bu ebet tasil, bilgi. Ve soñ mence böyle bir taaciplendim, olarından bir esaslanğan şeyi bu edi, üçünci, on altıncı noyabr künü bu olar esasladılar birinci bu müzey Han Saraynıñ azbarında. Niçün müzey? Devletçilikni başladı müzeyden. Soñ o añlata, Biz öz menligimizni çarlıq devamında 136 yıl devamında öz milliy menligimizni coydıq. Ve şimdi şekillenmek içün bizge birinci kerek menligimizni hatırlamağa, biz kim olduğımıznı añlamağa. Ve onıñ içün o asas, esaslay müzeyni, anda topladılar elyazmalar, edebiyat eserlerini, tarihiy eserlerni, demek, baştadan biz añlacaqmız, biz kimmiz, ayağımıznıñ astında böyle bir qaviy tekel qoyacaqmız. Ekinci esasladı bu müzeyni, Bağçasaraydaki şimdiki müzey, ve direktor olaraq tayinlediler Üsein Bodaninskiyni. Ekinci, demek, er bir böyle bir şekillengen böyle bir cemiyetçilik, o başlaycaq bir onıñ iqtisadiy esası olacaq, ekonomik. Ekonomika, iqtisadiyatnı nenen başlaycaq? Elimizde bir şey yoq. Ve aydıñız, dedi Noman Çelebicihan, hatırlayıq bizim eski olğan esnaflarımıznı. Demek, yañıdan ğayrıdan köpçek açmayıq, amma eski esnaflarımıznı hatırlatayıq. Ve aynı şu kün, on altıncı noyabr künü esaslay sanayı üner oquv yurtunı. Direktor ola Abdullahi Abiyev. Soñ, ondan soñ kete ticaret başlana, demek, ekonomik ceetten böyle bir maddiy taraftan şeyler bar, inkişaf ete. Soñ, soñ böyle bir böyük ticaret ve eñ soñ beşinci punkt, Noman Çelebicihan esaslay siyasetni. Ve baqıñız, şimdiki zamanda siyasetke er kes tezgünligi. Amma öz-özüñden sorasañ, men buña azır? Çünki siyasetnen oğraşmaq, bu, bu baş tartım, bu teren bilgiler ve ilâhre. Böyle bir Eñ soñ, eñ soñu böyle bir alicenap fikirler onda bar edi ve, ebet, genç olsa da, bu fikirler birden, mına bu on altıncı noyabr künde aqlına kelmedi. Bütün onıñ yaşayışı, bütün onıñ yaşayışı, o bağışladı mına bu maqsatqa, soñsuz. Ebet, Noman Çelebicihan biler edi, bu seçilgen yol pek tehlikeli. Ve belki imkân bermezler yolnı bitirmege. Onı añlar, onı biler edi. Onıñ içün, vot siz aytqanıñız kibi, onı bir kere apiske qapattılar, belki diger insannıñ közü qorqar edi, bir çetke çekilirdi. Amma Noman Çelebicihan devam eter edi. Ve onıñ ögrengenini böyle bir pek meraqlı teessurat ve şeyler, er bir insannıñ şahsiyetini tercime alınğanda. Allo, Şefiqa oca? Allo. Ğaliba, sesnen bir problemler şimdi meydanğa keldi, men sizni eşitmey qaldım. Daa bir kere şimdi tekrarlay bilemizmi, bağnı ğayrıdan tikley bilemizmi? Yoq, ğaliba, bağ üzüldi, eşitmey qaldıq. Çıqarıñız, lütfen, Şefiqa ocanı, çünki men onı eşitmedim. O da bir sağlıqlaşma imkânı bilemi yoqtır. Yoq, ğaliba, bağ üzüldi, menim añlağanıma köre, Şefiqa oca Abduramanova, edebiyatşınas, bizle bağlı, canlı bağda edi. Ğaliba, üzüldi bağ. Men şimdi rejissörlarımızğa, muarrirlerimizge rica etem daa bir kere bağlamağa, çünki menim qısa bir daa sualim bar edi. Amma, ğaliba, bağ üzüldi ve tiklenilip olamadı. Mana yazğanlarına köre, Şefiqa oca Abduramanova, edebiyatşınas, bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, yayınımızğa devam. Allo, Şefiqa oca? E, Şefiqa oca, e, men de sizni şimdi eşitem. Fikiriñizni, e, fikiriñizni mına devam eterek, endi daa eki daqqamız bar ve yayınımıznıñ yekünlenmesine. Soñki sualim böyle olacaq sizge, asıl da o adiselerden bugün biz, yaş nesil, nasıl bir ders çıqarmalımız, fikiriñizce? Demek, Noman Çelebicihan bilse de ne olacaq edi ki onı ögünde, o öz maqsadına böyle bir titremeyip dos-doğru yolnen ketse. Ve onıñ fikiri ve o bizim milliy marşımızda ve diger eserlerde Qurandan alğan yazılar. Eger men, insan, şahsiyet, seçilgen yolnıñ soñuna qadar varmasa, İmkâniyeti olmasa, onıñ yerine imansızlar kelirler, olarnıñ yerine kene imansızlar ve kene, amma erte-keç andan, tepeden kelecek şu şahs, kim bu işlerni devam etecek. Ve böyle bir soñki ibarem, Cafer Seydamet aytqanı kibi, bizde, bizim tarihımızda bar edi ulu şahslar ve bizge kerek olarnı Hatırlatmağa er vaqıt, çünki hatiresizlik, bu bizim milliy faciamıznıñ beşigidir. Sağ oluñız. Siz çoq sağ oluñız, Şefiqa oca, bizle bağlanıp, böyle qıymetli fikirlernen paylaşqanıñız içün. Büyükten-büyük teşekkürler. Şefiqa Abduramanova bizle canlı bağda edi, edebiyatşınas. Sayğılı arqadaşlar, muarrirlerimniñ ise mına qayd etkenine köre, bizle şimdi canlı bağda Abmecit ağa Suleymanov bar, Hersonda Milliy Meclis temsilcisi ve Milliy Meclis azası. Abmecit ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Selâm, hayırlı aqşamlar. Abmecit ağa, mına yuqarıda alıp barğanımız subetni siz de eşitkendirsiñiz. Bugün biz Qurultayımıznıñ tiklenmesinden 104 yılını hatırlaymız. Siz içün bu adisler nasıl emiyetni taşıy? Allağa şükür, bugün ece bütün qırımtatar halqı Qurultayı destekley ve oña baqıp Qurultayın qararlar endi Qırımda geçen bu 90, 90 deyim, on üçünci yıldan başlayıp soñki Qurultay geçti edi. Bu bütün Qurultayın reglamentlerine, bütün şeyine baqıp, onen beraber halq iş tutay desek, bugünde çaresi olacaq. Ya bugünki bizim printsiplerimizni köz ögüne alacaq olsaq ve o vaqıtları qabul etilgen printsipler, qabul etilgen şiarlar ne qadar biri-birine oşay ya da başqaca sorayım, ne qadar farqlana asılda? Ya da iç farqı yoq sizce? Bugünde, bugünde işler alıp varlıy, bu Qurultaynen qabul eten evraqlarınen Ukrainada bilesiñiz, 25-inci yılacez latin grafikağa geçilme qarar çıqtı. Bu qarar alındı edi ta 91-inci yılda, şimdi o qararı yerine ketirmeye tırışıylar. Qırımtatarlar temelli yerli halq deyip qarar da çıqardı Ukraina. O qararı da Qurultayda biz. Tırıştıq yerine ketirmeye, bayağı vaqıt keçti, amma Allağa şükür o qarar da bugün netildi. Amma bir deñişmeleri oldı, Qurultaynıñ qararına baqanda, er beş yılda Meclis, Qurultay toplayıp Meclis saylayışı kerek edi. Afsus ki, bugün de biz onı yapmaya olmayıq ve manası nede, epsimiz de bileyik. Bugünki olan ilgârliğe baqıp, Bu meseleyi yerine ketirmeye afsus da biz olmayıq. Orası pek yaramay oldı. Ondan da başqa, öz Vetanımızda olmadığımız içün ve halqın çoqluğı bugün, bugünde episi Qırımda, bayağı işleri yerine ketirmeye olmay. Ne içün deseñiz, halqımız işğallıqta, Vetanımız işğallıqta ve bu işleri yapmaq içün biz halqnıñ yanına oluşu kerek, amma afsus, bugünde oña çaresi yoqtır. Amma er bir şartnıñ özüne köre çareleri olması lâzim, yani tek ölüme çare yoq, dep ayta ediler de qartlarımız. Er alda bu kibi vaziyetke tüşkenimiz vaqıt yañı ve vaqıtqa köre kerekli usullar, kerekli metodlar, küreş metodları işlep çıqarılmalı, dep tüşünem ki, zaten şu bugünki şaraitlerde de qırımtatarlar çeşit türlü usullarnı qullanıp, em işğalden qurtuluvı meselesi, em de anda içeride narazılıqlarnı bile köstereler vatandaşlarımızğa yapılğan repressiyalardan soñra. İşte bularğa köz taşlar eken de, Abmecit ağa, mına siz şahsen özüñizniñ vazifeñizni nasıl köresiñiz? Afsus ki, men de bizim bayağı qardaşlarımız kibi bugün de mecbul, mecbur oldım Qırımdan çıqmaya. Niçün deseñiz, on beşinci senesi bizi sıñırda tuttılar. Sinaveri o vaqıt deport yaptılar ve bir aftadan soñ bu rus nedeki Qırımda olan Prokuratura qarar çıqardı bizim üstümizde mahkeme işleri açmaya ve ondan soñ añlaşıldı, eger biz Qırıma qaytsaq, avu deyler de, lapqa bala bağçasına yollaycaq ediler, bedava aşatıp, yuvundırıp, başqa şeyler yapıp. Onıñ içün mecbur olıp, şimdi Qırımdan tış oldım ve Meclis meni yolladı Hersona. Bizim çoq arqadaşlarımız Qırımdan gelirler, evraqlarnı yapmaya çoq sualler bunda çıqay ve şimdi o suallernen Herson tarafında bütün vaqıt oğraşır. Nu, men bellesem, sizde de menim telefonım bar, o telefonı mümkün ekrana çıqarmaya ve nasıl sualler olsa da, kim o suallernen kelse, bunda yardım etmeye çarem olacaq. Olacaq çarem olsa, elimden keldigimi yardım etmeye tırışacam. Amma çoq başqa qararları, angilerini yerine ketirmeye kerek edi, afsus ki, becermeye olmayıq, neçün deseñiz, biz Vatanda degil. Doğru deyler, er şeyin bir tarafı, nesini, çaresini aramaya kerektir, amma bugünde, bugünde, deyim da, elimizden keldiği qadar yapmaya tırışıyıq, afsus ki, ondan çoq başqa işler yapmaya çaremiz yoqtır. Çoq sağ oluñız, Abmecit ağa, bizle bağlanıp, böyle samimiy suallerimizge samimiyce cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler sizge. Abmecit Suleymanov, Milliy Meclis azası ve Hersonda Qırımtatar Meclisiniñ temsilcisi. Men ise bu bölükni, ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqiqalıq teneffüsten soñra ATR telekanalınıñ yayınını Bugün informatsion programması devam etecek ve anem bu meselelerni meslekdeşim Osman Paşayev yayınımızğa qoşulacaq musafirler ile muzakere etecektir. O sebepten ATR ile oluñız, ayırılmañız. Körüşkence.